Mu nama yahuje umushikiranganji ajejwe inkino n'imico kama hamwe n'abakora ubuhinga mvabwenge, ibibazo nyamukuru byashikirijwe harimo ikibazo c'amategeko akingira ikikorwa c'umuntu droit d'auteur, ikibazo c'uko ibikorwa bigiye ku mbuga hwaniro nka Facebook na YouTube bidahemberwa nko mu bindi bihugu, ikibazo c'intambo ndangantara zisa n'izahebwe, nayo ku kibazo c'ibicurarangisho kavukire bitariko birahurumbirwa n'ugwaruka, Torebeka Joseph asaba ko inanga yosubira kuvuzwa ku radio nkuru y'igihugu. Mu mico n'akaranga inanga yasubiye inyuma, abana batoyi bacu ntabwo bashobora kumenya kuko nta kikubwizo kare kuri radio barayivuza ikagira uruhande rwayo bayihebe icyo kiganiro kuri munsi byarakuye ntabikiriho. Intambo ingoma yaragize amahirwe yaronka ikibanza muri UNESCO, ngabo ndavye ko inanga yatanguye kuva kuri Ntare wa kabiri, urumva ni kera cyane, nicyo gicurangisho ca mbere cariho ngaha mu Burundi, wowe rero wabizi ushobora kumbinoza. Nicyo rero ndavuga rero radio Burundi basavye inanga isubire kuronka ikibanza cyo kuvuga kugira abana bakiri bato bayumve bayige, kuko mu minsi izobateza imbere bazobijana hakurya bayerekane ko karakaranga nicyo gicurangisho ca mbere cabanje kuba kitaraba. Leose ngabo arongoye isabukuru ry'amareresi mu Burundi Festicab arerekana ahova uburyo bwofasha mu gisata c'imico n'akaranga, agasaba ko n'ububonetse bwokoreshwa ico bwagenewe. Ejo bundi harabaye projet y'abanyamurayi batanga 2,200,000 € sur 3 ans, donc imiliyoni zibiri n'ibihumbi amajana abiri by'amayero ku myaka itatu. Wari mushikiranganji imbere yawe yaje no kugira inauguration aratanga ijambo. Rero tukavuga ati none izo miliyoni uyu munsi wo kugira evaluation yagiye yakoze iki, ndazi ko haciye amazi none yose yarakoresheje. Navuga nti mushikiranganji rero mwari mukwiye kugirana un droit de regard cyane bishobotse mukaraba au niveau gouvernemental, est-ce que hariho inzira zuko mwumvikanira by'amacoopération ko ndazi ko amari y'amakoro cadre bishobotse akana makiyaza mushikiranganji kugira ngo murongo ko ni menshi. Ejo bundi kandi abaswisse baduhaye umuliyoni n'amajana 4 y'amanyamerika yukoresha imyaka ine, mugabo tugira imana mbi ari abayakoresheje nabi baca barabihagarika. Umva n'amafaranga menshi aba bariko baravuga ati 50,000 n'ubusa. Iyo abaye umugambi uboneka murashobora kungana n'amamiliyoni menshi ashobora gufasha. Hariyo n'ikinama mvuga ngaha mu Burundi nyene hari amafaranga nabwiye kandi yaburarudi. Mais hariyo n'ikintu tugeze kwiga bita loi sur le sponsoring. Burya mu sponsor atanze amafaranga, est-ce que baramutangisha ikori kuri sponsor? Iyo loi tuze turangene tuyekeresisa muzosanga ihaye ingufu ama entreprise n'ama société yukora koko hari ico bakuyemo, batanze bwa nawe hari ico bakuyemo muri visibility. Ico kitiwe ica gatatu les espaces culturels, ibigo ndangamuco mwavuze iki Gitega, turavuga Palais des Arts, hariyo musée vivant itari exploité kandi yari yagenewe ico kugira ngo habe ibiteramo byinshi. Hariyo n'ahandi henshi indovuga, rero bikampemeta kuvuga n'ikintu ca musée hariho ariko aravuga iby'amusée. Je imisi yose njyaga Richard Ndadaye yakwigendera yiga ni histoire ikomeye y'u Burundi. Harabayemo le premier gouverneur général w'u Rwanda n'u Burundi baharuha, après haraba umwami Bangiricenge araza n'abandi, je nageze nuko aririmbira ya micombe n'abandi baragisambuye. Ubu habayonde hakorewe iki kijya kintu n'ukuri kose mu gisubirako mushikiranganji kikaba ikigo ca muzika histoire y'igihugu akaranga k'igihugu. Hamwe mumaze kuja mu musée yandi usanga barashizeho utuntu twinshi, chaque chambre muteyo hakaba donc nka antenne appropriée kugira ngo umuntu agenda abona ati habaye nde hari byari yamaziki etc. Ivya droit d'auteur jewe maze iminsi bayeje kungena gusemukira ikigo citwa Pazer, ni alliance panafricaine y'abarealisateur. Turamaze kuvugana na directrice nga ndize ko twosura tukavugana jeje inama ndamuhe umuco bishobotse tukangene toteza imbere ko ni ikigo kizofasha musicien benshi ngaha n'abandi basineyaste n'abandi kuja ku rwego international, kuko baravuga ati hariho bibashira ku ma YouTube ku ma hot tuza ni hari amafaranga menshi abaye ya droit d'auteur
mugabo ko abanyafrika batazi kuyareklama namwe bacasubiza mu bigo by'abanyaburayi gusa n'abanyamerika. Mu mpanuro yahaye abaririmbyi bari muri iyo nama, umushikiranganji ajejwe imico kama yabasavye kuririmba indirimbo zubaka. Nagomba ndabahanure mvuga nti les artistes b'u Burundi tube des faiseurs de paix, dutange des messages zubaka zifatiye kwigisha abenegihugu gushika kw'iterambere, des faits de société zija dans le sens du développement. Nivyo twifuza bija dans le sens y'ijambona kazoza yaje n'icubahiro bivuga ko igihugu cacu giteza kuba ari igihugu cifashe kandi giteye imbere mu myaka iri imbere. Umu artiste arashobora kuba politiquement engagé, navyo nyene birashoboka. Muhora mwumviriza Alpha Blondy wo muri Côte d'Ivoire, il est politiquement engagé mais dans le sens positif. Muhora mwumva Bob Marley ibintu yaririmba, yari politiquement très politiquement engagé. Donc on peut être politiquement engagé ariko dans un sens yo kuhuza abantu, dans le sens de construire, dans le sens yo guteza imbere igihugu. Mwumvirije les artistes que nous avions il y a quelques années, kuko je nanje ndi mu bakera nkabanga, urumva yuko le message ugiye kugira comparaison uyu munsi biratandukanye cyane. Muze muraja muri archive murondere abaririmbyi nk'aba Chanjo Amisi, ba Africa Nova, ba Nikiza David, ba Ngabo, ba Bahaga, je l'ai aperçu aussi. Urumva yuko hariho ubudasa. Ku bibazo vyose vyashikirijwe muri iyo nama, umushikiranganji yamenyesheje ko azobishikiriza mu nama nshikiranganji.